So all the killers and the hundred dollar billers Yeah, what's up on me? Your eyes are real Because who ain't got no feelings Tasta, ma non è che tu ci pui Non mollare Buongiorno a Giofite e Scoggi Oggi venirei a fare giù con me Un oggettino sotto la casa mia Per fare un simple show walk Per fare un po' 5 minuti di scaldamento Partiamo alla parte bassa Per fare un po' Quanti si fia Quanti si fia Quanti si fia Grazie a tutti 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 Grazie a tutti